Ko tai aroha, ngā kotahi e, whakamaua kia tina e ui e taiki e. Ko tai aroha, ngā kotahi e, whakamoemiti ki te Ariki ka puta ko tērā. Whakamaua kia tina haumi e hui e taiki e. Whoa. Tukuna rātou karawhiu kupu. Kia ora tātou e te whānau, he karakia tēnei. He mihi hoki ki ngā momo kai e horohia mai nei. Nau mai e ngā hua o te wao, o te ngākina, o te waitai, o te wai Māori. Nā Tāne, nā Tangaroa, nā Rongo, nā Maru. Ko Ranginui e tū iho nei, ko Papatūānuku e tākoto ake nei. Kia tūturu, whakamaua kia tīnā! Tīnā! Umi e, hui e! Tāiki e! Tērā, nei anō, uhuia tātou he whawhai ara makare no tāpou. Ka kore te urupatu kia tae mai an te Oh, kia ora, ko Isi ahau. He kapiti tenei. Kia ora, ko Andrew ahau. He rīwai tēnei. Kia ora, ko Shonda ahau. Ko, oh, he pōkankina tēnei. Kia ora, ko Ariane ahau. He kanga enei. Kia ora, ko Ali ahau. Ko enei he miti heihei me nga karoti. Ko tai aroha, ngā kotahi e, whakamaua kia tina e ui e taiki e. Ko tai aroha, ngā kotahi e, whakamoemiti ki te Ariki ka puta ko tērā. Whakamaua kia tina haumi e hui e taiki e. Hoa! Tukuna rātou karawhiu kupu tawai. Tērā te pātai e ka hia kia pātaia. Wāhi anō tā te hunga hara nō rātou te tangata i ngau kino ai hei toko i tōna whakapono. Ko tai.